so seo ceist a cahardéig. Tá sé begáín albathe am sa hana féin. So cá mid a crothú gur bhfuil na tríntáin ADM cén seo agus PCM go siad am chuid ó chéile. Okay, so tá mid can tosnú amach le is é M lár faointe CD. So tá an taobh seo in nach tríntáin. So tá DM ar cóhvéid le MC. Okay, so DM ar cóhvéid le MC. So tá slas again. So sin an céad píosa ólas. An dar rud ná is féidirling eáil go bhfuil X again an seo. So tá na ilanacha or córacha ar cóhvéid. So tá DMA ar cóhvéid le PMC. So DMA ar cóhvéid le CMP. So is ilan é sin. Okay, so tá slas again agus tá ilan again. An is an ceann beidir is dacra ón ceist am lán ná chun eáil gur cóhróhrán é seo. Tá sé roiite sa ceist gur cóhróhrán é ABCD. So ABCD is cóhróhrán. So cilíonn sé sin go bhfuil na slasa or córacha cóhrór. Okay, so tá just chun smaoinemh ar na slasa seo. Okay, tá me canéisian íon níos fuide. So feic. So tá an slasa seo ó cór agus leanan sé raig an tro seo. So we have tá chuid siod an cóhróhrán cóhrór agus leanan sé raig an sin cumá. Okay, so an sin then is féidirling eáil má casan tú an scáil an begáing timpeall is féidir leat a eáil go bhfuil Z againn an seo agus tá an bór agus an bund an Z cóhrór a chéile. Okay, so sin é an Z agus tá an bór agus an bund cóhrór. So cílíonn sé sin istigh an so tá na ilanacha alternacha againn. So tá an ilan DAM ar cóhvéid le an ilan MPC de bhór go bhfuil siad alternach. So tá ilan againn an sin. So sin an méid a tágaing bhála mit just é haspóint agus check-in a bhar má ólas. So had é sin ar cóhvéid le sin. Tá é seo ar cóhvéid le sin. Agus tá an ilan seo ar cóhvéid le sin. But féic níl an slasa seo i lór. So is filling rá de bhór go bhfuil an gá ilan eile ar cóhvéid. Caithfidh go bhfuil an tríú ilan ar cóhvéid agus córágach. So cílíonn sé sin then go thomláin de bhór go bhfuil an gá ilan seo. Okay, so we had Bronum. So bhí sé seo sin agus bhí sé seo darg de Bronum. Okay, so bhí de bhór go bhfuil na gá ilanacha seo ar cóhvéid agus bhí na gá ilanacha sin ar cóhvéid. Agus bhí na slasa sin é lór an dá ilan ar cóhvéid. Tá ilan slasa ilan againn. So sin an fá go bhfuil siad an chuid ó chéile. Uig sin taspón go bhfuil AM ar cóhvéid le MP. Well, just córágrainn siad a chéile. So má garan tú amach an tríntáin seo agus cuireann tú ar sin é an sin. So tá fad an ilan AM, fad an slasa AM ar cóhvéid le MP. So just scríbann tú córágrainn siad le chéile. They correspond. Córag-rian siad le chéile ceapam. Le chéile. So that's it.